Sungai Gandak tu. Ha? Ya, sama. Sungai Gandak. Okey, okey, dia punya rumah dia. Ya, jangan. Yang bina, ya. Ha? Itu yang nasi jak. Iya, lakoe-lakoe na, na. Kau, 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 kau. Wah, ini awak tu. Nyoe dengan pemerintah je. Belum yang takut yang jalan-jalan. Jadi, oh, ada masalah, eh. Dia jalan baru. Anjir dah, hantim dak di. Nak sopan tu siapa buka? Pemerintah ni yang apa je? Babe kah minta, minta. Kaedah hukuman. Okey, oh, dia minta deh, nak dia takut. Dia yang pindah tempat. Ya, kau punya. Yang jarak nun, wah. Kok berat laju, wah. Ni toke lewat ni. Oh, lewat ni. Tadi yang lewat dorong. Hai berat laju, wah. Berat dah, nun. Pak Yu lah mungkin. Ha. Dia lagi sampai di likut tak beratnya, berat tak. Berat tak uyu ni, wah. Untuk proyek. Baru lah jalan, lebih enam tu je. Kenyang bak TMN ya, Mi. Nyoe kira yang relax aja, Bu. Tak urah, Mi. Ya, nanti ukur beda jali. Ukur kan ada jali. Nyoe kan ada tejak ya, bejek ke beban pikiran. Ya, habis omset. Ada orang bawa kampung dah. Balik. Tak jam tu rumah kan betul lagi. Oh iya. Tak dari Kumpang pi tu. Habis nyan dari nyan, dari habis cerah-cerah dum nyan, nah. Dari Meulaboh bila. Oh, iya. Hidup di barat tu. Oh, awak Meulaboh tu. Pada pang berleh-leh. Ya lah. Lebih nah. Lebih berenang. Nyang na, mena ureueng melahirkan tamé keunoe jadi lahé lam tong. Lahé lam tong.